Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi tu pan siti ari cherita ke baru ke dipilih aku dek kenatai ngagai kita ke enda sigi rindu ke pingat tuai. Nyadi taja pen mayuh cherita agi mayuh dia tang aku milih cherita ke begitu laban jalai-jalai cherita iya ke orang kelia. Iya ke ngetanka menua tauka mubuk menua berebutka menua endang sigi kurang lebih sida endang sigi bekayau mulau kulu kili ngiga dengah kena ngetanka menua. Enti sida iya tan sida ngempu menua. Enti sida enda tan menua nya diambi orang. Aaa baka nya ko jalai cherita kelia kebuah iya munyi-munyi ka sama ne nadai nadai pengawa bukai ne kelia kitai benemu. Bumai enda sigi pengawa sida bumai bela bumai orang bumai kitai bumai tang berebut ke menua endang nadai jalai bukai nadai ngena bom nadai ngena bilun orang beperang suba deh endang sigi ngayau aja au. Nyadi au ngambi kena mayuh agi muai peluang ke kena aku becherita ke kita aku ka berengkah nampung ke kita cherita mering ba tusun kelima. Baru lima kali nusi. Ukai reti lima hari tau laban kadang-kadang sehari bisi dua kali ne pia iya. Em. Nyadi tusun keempat cherita mering tu leka kaku naka bala sida Iching Luke enggau Kelinah. Baru udah ngelila. Ke mering ke ka nurun ke langkau umai. Sida iya nemu dini endo langkau umai deh. Nemu mering nya ka ke langkau umai. Kebuah sida tiga tu ngelila. Laban sida tu udah bisi utai dikereja aba langkau umai din. Nyadi enti nya pulai ari langkau umai, sida ka ngelila ni pengelama mering tu agi idup. Pia deh ko. Sida tiga nya tadi. Nyadi betul amat kelinah laban ke udah sarak enggau Mering begulai enggau Iching enggau Luke. Nyadi dua iko nya udah nadai laki, dua iko udah mati kedua. Mati kira nadai nasib meh nya mati laban baya kini enda nemu tang mati ba lubok nya. Siko suba sigi dibai orang terjun enda nemu sapa orang ke ngemai nya baya ke ukai tang meh mensia. Iya nya. Tabuh empu meda. Nyadi tabuh tu mati lebuh maya sida ke meringa delap taban kai kenu ko nya taban kai deras. Maya nya ayuk enggau mering pun bisi enggau de taban kai deras tang menda mati. Nyadi leka kitai dulu sida tiga tu ke berati ke mering ka nurun ke langkau umai. Sida iya endang sigi semampai gaga berandau richah ooh kemerah amat sida tu begulai meda tudah mering nya. Bisi nurun ke langkau umai. Iya sigi nadai ke bukai temu sida iya. Pama iya bejalai enda sigi kin meh. Pia deh ko laban lama ga udah enda ke langkau umai. Nyadi tak enda mukai-mukai kenu ko cherita. Mering tu iya ke bejalai ke langkau umai datai iya ba langkau umai din iya tingat ke mimpi nya iya endang sigi semampai ingat ke utai nya enggai laun iya ngereja iya. Peda iya salai amat tak nadai meruan nadai ukai nadai meruan ga nadai dempa utai nadai dikachau orang semua agi manah magang salai iya ke ba. Para ai din. Nadai mimit bisi bekau empa utai. Nyadi empa chit pun nadai. Laban nya chukup danyam ke utai ke baka buluh nya deh. Aur nya gaga ai memanah anyam. Nya ke lipat nyadi tempuyung nya ku kami. Haa endur orang kah dekandur ke baruh para tempuyung nya. Nya kenu engkah salai tang utai nya nadai bisi bekau empa chit. Nyadi, iya taja pen bekenya lalu muka nya diperatika salai agi manah magang kenu ko uhh nadai bisi bekau kachau utai. Nyadi mering tu tadi bisi nal mati iya ka bepakai ke utai nya. Laban meda nya nadai bisi bekau buka, nadai bisi bekau kachau utai. Tang meh iya ti ingat ke mimpi betemu enggau Entigu, utai ke sebut Entigu nya. Kenu ko enggai agi nyadi ngelaban nya laban iya nemu Entigu tu ukai mensia baka kitai tu nya. Kebuah iya nya nemu utai ke nyadi lalu ulih madah ari nya kenu ko enda agi ka makai nya. Tedambi iya manah-manah salai nya tadi. Dikira iya laban iya enggai makai nya. Pulai ke rumah kira ka diberi iya ngagai babi, babi ke tupi iya. Baik nya tadi nya iya enda ulih makai jelu babi engka ulih pia deh ko runding tudah mering pabo enda ga runding mering tu. Nyadi nama deh pulai mia tadi iya segenda makai nya laban udah tingat ke mimpi iya nya. Tedebai iya meh salai nya tadi pulai ke rumah. Tusuk enggau wi enda simpan dalam mak iya tusuk enggau wi debai pulai ke rumah ka diberi ke babi iya laban iya bisi nupi babi. Kenu ko nemu nyaman bisi betupi ke babi udah tu kelia enda nemu kitai. Tang ditu disebut sida iya ka diberi ke babi. Ngetenya enti salai iya. Nya nama deh bedau datai derumah. Sepi iya burit iya nya udah ka bira. Enda lah tat ke agi nya. Enda tanti ke datai derumah nya. Ka nganyuh salai nya ke rumah. Tai iya nya udah ka tebira. Enda nemu nama rengka iya. Laban orang kelia endang sigi bira ke tanah. Nya udah semak amat enggau rumah. Tang enti nitih ke anjung dulu meh salai nya ke rumah kitai ke agi. Ka nguna ne pia tang nya enda iya lalu berumban amat nyukat tebira asai ka pansut enti enda kemira ke sigi ambih sirat iya nya. Nyadi kait ke iya ba tisi jalai salai nya tadi kenu ku cherita uhh terkait ke ba tisi tisi jalai iya lalu bira. Nya nama pedih perut tudah meriang nya tadi. Bendar lama iya ke bira. Nya. Tebira meh kenu ku cherita nyau ngeliat-ngeliat iya ke bira nya tadi. Em lama iya ngetat ke perut ne pedih. Iya mudah badu bira, lama iya bira dia. Enti iya nginsap da pelaba ka engka bisi enda entu chukup. Segulung insap nya deh. Endur iya ke bira dia laban ngasai kediri pedih perut. Nyadi iya ke pedih perut nya tadi tebadu meh bira dulu belit ke baru sirat udah ke besenggilu. Enggau senggilu anak-anak kayu dia nya anak ranggas iya ke sebelah nya. Kena iya ke senggilu iya. Kenu ko nya. Nyadi maya nya udah iya ke besenggilu bisi asai nya. Bisi asai agi pedih. Nyadi iya perlu. Mulai kediri ke rumah. Peda iya ngetan ke perut enteri tedua jari. Kenu ko cherita, ngetan ke perut enda nemu nama perut nya tebegulung asai. Pemedih perut inya tadi. Iya pun niki ke rumah. Leka kitai dulu, iya tu ke niki ke rumah tadi tama ke bilik iya pun enda pansut agi. Diatu kitai nyu ngenang sida tiga iko tu. Iching. Luke enggau Kelinah. Ha? Sida tiga tu. Sida iya sigi nganti mering nya ke pulai ari langkau umai. Kenu ko, endang sigi danti sida iya. Ka meda mering nya ulah iya udah ke pulai ari langkau umai. Sekali meh Meriang ke niki nengah tangga dia sida iya meda jari meriang tu tadi tang ngetan ke perut iya baka nya dua dua iti pulai ke rumah iya pun tama ke bilik datai di bilik tak enda pansut agi kenu ko cherita tang alik kediri dia meh sida tiga nya tadi huh lapa deh nadai nya sepe nya lebih lama kitai nganti nya menua malam tu. Sigi nya rebah. Bisi kitai serumah tu begau. Pia deh ko sida tiga iya kapa enda mati. Pia deh ko Kelinah. Puas aku ke bekerakal enggau iya nya. Sekumang ke sebilik enggau iya. Tak nadai nadai ngetu ke bekerakal. Tak belaya belama-lama bai iya. Pia deh ko Kelinah. Kenu ko cherita nyadi hal seduai ke bekerakal nya ukai nya ari mering. Endang sigi ari kelinah magang enda meda meriang enda setuju enggau utai ke disebut iya. Nyadi utai ke disebut iya salah baka ni ku meriang ka setuju. Nya. Utai ke dipadah ke Meriang dulu suba madah ke utai bisi ngachau ba lubok nya pia enda pechaya. Kumbai takut tudah Meriang. Ha. Berengkah ari nya meh seduai ke enda entu sepenemu. Kenu ko nyadi sida ketawa ke tiga nyo nyo richuh rachuh kati nyebut nyo rachuh diri richuh diri sida tiga ke berandau deruai meda Meriang ke niki ke rumah nyo bepegai perut. Nyo ngasak amat meh nya pedih baka ke merinsa da pendiau ketat ke nya. Kenu ko cherita nyadi sida tiga nya tadi lalu badu meh berati ke nya nganti berita ke dibai orang bekeni ko gaya mering anti orang nemu mati ke idup nganti ke menua tiga hari tu awak ke nya. Pia deh ko sida tiga iya. Nyadi sida iya nganti nya mering kenu ko cherita udah lemai hari nya nadai mering tu pedih perut. Tang mering nadai ingat ke nama utai ke udah dikereja iya tadi. Enda tingat ke salai iya nya deh. Salai iya nya agi tinggal ba jalai din dikait ke lebuh maya iya ke bira nya. Nyadi nya ko jaku ka beri ke babi iya tang menya agi. Tinggal din. Ya. Nyadi mering tu tadi maya ke ngereja utai enda meda sida liching, sida luki, sida kelinah. Enda meda iya laban sida tu pun badu berati ke iya nya kebuah enda meda. Ya. Mering ngereja pengawa baka ke selama tu nadai pedih, nadai sakit agi. Maya nya aja mih ke bisi ngasai ke pedih perut. Nyoo lama deh. Sida tiga tu enggai ngayan kediri agi, enggai ketemu orang ulah sida iya. Nganti Rita tauka orang ke besemak enggau iya lebih agi tuai rumah lanchang. Nganti nya ngemai berita mansutka berita tauka ayuk mansutka berita madahka beriang nya meriang nya mati aja. Nya laban sida iya ngumbai meriang sigi mati. Nyadi anti empai hah pia ku sida tiga tu maya ke nurun mandi semua ne berandau lama enda ga. Sida lanchang sida ayuk tenda ngabas meriang. Nama ga sida tenda ngabas meriang kia. Ati sida ngabas meriang jampat enda temu kitai rita nya. Karan udah mati ila nyebut nya enu sida nemu. Pia deh ko sida tiga nya eeh nadai ngachau iya but mati meh nya. Pia ga ko saut ti kelinah ninga. Iching enggau Luke madah ka enti enda dabas but kapa enda but kapa enda mati. Pia deh ko Kelinah nya. Sida nya ke nganti sida sida lanchang sida ayuk ke ngabah lalu enda. Nyadi nurun sida tiga nya mandi kenu ko berandau baka nya. Nyadi pulai sida iya mandi tadi. Baka nya ga tudah Iching pulai mandi lalu pedih perut. Pedih perut nya meh endur orang tu ke bira endang sigi ba tanah magang enda ngira iya indu laki enti deh bisi urat kayu iya ke tinggi agi dia anu duduk nyamai ga bira kelia te suik ka aja kenu ko nyadi iya nya pen kia ga bira. Angka nya sigi endur sida bira suba deh endur mering nya. Iya pen bejalai kia iching nya. Benung ne neran ke tai iya. Be merening iya iya kitai nemu rindu enti bira tang merening kanan merening kiba ukai nya baka iya ke bira dalam jaman kitai ke diatu. Enti jaman kitai ke diatu nadai mutin perening ambih perening telepon te bala anak ngemai telepon. Tang orang nya kelia merening ai ke bisi orang kia deh. Kenu ko nyadi kepuas merening. Tak bisi tepeda salai dekait ke orang ba jalai dia. Kenu ko cherita, apu untung ida janung. Pia deh ko iya. Iya pa lalu berumban engkilu burit tadi ngena ngena kayu ke dia. Udah ba sengkilu tadi iya lalu ngambi salai. Apu sapa kitai serumah tu ke bangat ninggal ke salai tu ditu. Anang-anang tu orang ka ka enchuri salai iya. Tu tetinggal ditu. Iya ke tu tak salai munsang tu. Salai pama bisi ditu. Pia deh ko Iching kenu ko cherita. Nyadi iya lalu ngambi salai nya tadi. Umbas iya ga tudah Iching tu. Luke enggau kelinah nya bakih iya amat-amat. Kenu ko cherita. Tak bakih iya amat amat meh nya. Tang meh maya iya ke bira tadi tetemu ke salai nya, Luki enggau Kelinah penda dibagi ku iya. Lalai ke bai pulai nya laban dua iku nya dini ka nganti ke pulai bira pulai pama udah pulai pulai iya ke bira endang ai deh nguan ne. Iya ti derumah baru sida bakih baka nya ko. Nyadi kenu ko cherita Iching nya tadi ngelalai ke salai nya ari Luki enggau Kelinah debai iya pulai ke bilik iya. Datai di bilik din nama simpan iya ba tempuyung sida iya meh di bilik din ba baruh para kanur ke dia. Kenu ko pansut iya keruai iya pebaka selama berandau enggau Luki enggau Kelinah nya. Nyadi sida iya betawih-tawih. Lama enda ke nama sida tu tak enda ngabas meriang nya kia. Nya enti but dia kitai serumah tu ke nyium bau nya. Beli enda. Pia deh ko Iching bejako enggau Luki enggau Kelinah. Nya meh. Pia deh ko Luki enggau Kelinah bejako enggau Iching. Nyadi kenu ko cherita tak enda mukai-mukai maya sida ke berandau dia meh ayuk enggau basi pansut ari bilik. Nyadi pansut dua iko nya ari bilik. Eh. Kini ke seduai tak nadai dipeda dua tiga hari tu. Pia deh ko Iching bejako enggau ayuk enggau basi. Eh nadai mindah deh. Sigi ditu meh. Pia deh ko ayuk enggau basi. Iya nama utai deh. Eh da deh kelinah ngasuh kita meda. Mering ka iya meda ngabas kia malu iya laban ke udah sarak enggau mering. Nyadi iya nya pen nyu kasih meda mering tak nadai pasut da peda iya. Angka nya bisi sakit semua enggai enda nemu ba pemanah ati iya, iya enda berani bejako laban ke udah sarak ngasuh aku ke madah ke di laban di ke berimbai enggau iya. Engka deh bisi nemu nama pengawa iya te nadai pansut depeda bapa hari tu. Pia deh ko Iching bejako enggau ayuk enggau basi ke baru pansut ari bilik. Nyadi kenu ko cherita eh nama pengawa iya dia mih ah. Bisi ninga nyawa iya malam tadi bisi kemari bisi nama utai ke ngachau iya. Pia deh ko ayuk enda amat deh nya bisi ninga iya. Nama te nadai meda iya pansut iya kelinah selalu enda berati ke iya taja pe seduai udah nadai begulai. Tang kelinah nya agi berat enda ke iya. Nya iya meda nadai pansut ngasuh kita ke semak nya meda iya ka ngabah malu ga laban udah keranjur sarak. Pia deh ko Iching. Bisi aku ninga kemari deh. Tadi bisi meh. Pia ga ku ayuk. Meda baka nya. Ayuk lalu tama ke bilik. Kenu ko tetama ayuk ke bilik. Peda iya amat bisi meh mering di bilik din. Nyadi kebuah mering enda pansut. Bisi utai digaga laban nya meh semua pengawa. Diatu udah nadai orang enda iya magang-magang ngereja nya. Nyadi nyu jarang enda iya enggau orang betunga deruai. Semadi mudah ngelebuh pengawa. Nyadi siti, enti iya bisi meda sida kelinah nya pansut deruai, iya sigi enggai pansut, malu kediri deka enggai ke siku nya. Nya kebuah iya enda pansut. Tang enti iya nadai meda siku nya lapa deh pansut meh. Nya kebuah sida kelinah tu nadai kala meda iya pansut. Iya sigi berati sebedau iya pansut. Pemau orang nya nadai baru iya pansut. Terus nya bisi iya sigi bela tama ke bilik baru. Dini sida tu ka meda sida nya gaga kumbai sida mati. Nyadi tak ngabas ayuk kin peda amat bisi. Pansut tudah ayuk bah. Nama gaga iya deh amat bisi dia nama gerai nadai ngawa pia ku Iching. Ih nama utai ke ngawa enda lah empa baya selubok pendiau pengering iya nya. Pia deh ko Ayuk bejako enggau Iching tadi. Au pia. Pia deh ko Iching nyadi sida tiga iya lalu beperening-perening ninga Ayuk madah ke mering nya nadai pengawa, nadai sakit, nadai pedis deh. Nyu majak sida tiga nya beperening. Kenu ko cherita. Pia deh ko Iching. Nama amat utai ko Ayuk nya. Enti nya amat enda patut enda ngasi utai ke beri utai garai nya suba. Pia deh ko iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Sida tiga nya berandau ku nya, nama tak bedau mati. Kumbai mati, nama ayuk madah nya agi bisi kering tegal nya dia. Nadai ngawa, nadai sakit, nadai pedera, nadai renga. Pia deh ku Iching, enda patut utai laki ku nya suba deh, utai garai nya. Enda patut nyenda bisa pengaruh iya nya. Iya tenda mati. Pia deh ko Iching, kenu ko cherita nyadi pengaruh nya, pengaruh laki Iching suba, pengaruh garai. Deh meda baya ke mayuh mati suba, semina entigu aja agi idup. Nyadi entigu tu ukai mensia nya, baya iya ke nyadi mensia nyadi baya deh. Reti nya baya ke berantu iya nya. Kenu ko cherita, meda nya tak enda mati. Sida tiga tu. Hah. Amat enda utai ku ayuk tu. Pia deh ko. Enti iya amat enda patut nya enda pansut keruai. Pia deh ko. Sida tiga iya nyadi lemai nya. Kenu ko cherita, sida tiga bela enda mansut kediri ke bilik laban ngira mering nya engka amat enggai pansut enti sida tiga bisi. Nya kebuah sida enda meda. Nyadi sida tiga iya lemai nya tak nadai pansut nyadi endang baka ke ngelama tu mering. Pansut iya keruai sebedau iya pansut keruai iya merening dulu kiba kanan enti nadai meda sida tiga nya. Baru iya pansut. Laban nya orang ke balat enda berandau tauka bejai iya. Ga tu laki bini garai bini tabuh enggau bini iya empu nya suba orang ke balat. Nyadi meda orang nya nadai. Iya lalu pansut keruai. Pansut te rumah ayuk pen pansut lalu berandau sida iya. Nya meh sida iya meda mering amat regas cergas nadai pemedih nadai penyakit enda pedera enda renga. Apu. Pia deh ko. Ati tudah Iching deh laban iya ke enda jauh ari nya. Meda nya tak enda enda amat bisi deh amat regas. Iya nyuka berumban iya madah ke ngagai Luke enggau Kelinah tang mari nya nyudah lemai. Kenu ko nyadi sida tu tadi lalu ka makai sehari nya nya sehari iya ke nemu. Nemu salai ke ba jalai enta deh. Nyadi kenu ko cherita sida iya makai laban iching tu pan rangka ga salai te enda taja peluke enggau kelinah nya bakih iya enda dibagi iya. Nyadi nya kelauk sida sebilik iya. Kenu ko nya nyadi ta makai meh sida sebilik. Anak. Au anak sida Iching nya, anak Iching enggau Garai suba. Kenu ko ta ringat enggai enggau sida iya makai maya nya. Ringat nya enda nemu nama utai ke ringat tak enda enggau makai. Nyadi ringat anak Iching enggau Garai tadi. Sida iya bukai makai tak ngelengkang ngelengkang tak tumpu iya utai ke endur engkah lauk tak ambih salai iya ke dipanduk indai enta deh tak tebelunggang kenu ko laluh ke dempa sida iya makai. Nyadi anak iya nya tadi enda enggau makai salai nya kenu ko utai nya udah tebelunggang enggai ga pe indai iya meri nya utai udah tebelunggang pe buai sida iya nyadi iya ke udah dituang te nya ke dempa sida iya. Nyadi anak iya enda makai nya anak Iching enggau Garai kenu ko. Nyadi Iching enggau sida sebilik ke bukai makai magang-magang tang laban anak iya ke nama Bangau nya tadi ringat enda enggau makai kenu ko. Nya udah badu makai iya ngetat kediri nganti hari siti. Endur iya ka becherita ngagai Luke enggau Kelinah laban ke meda mering nya agi regas. Kenu ko Chung Anti ari siti laban nya nyudah lemai. Nyadi nama deh tinduk meh sida iya malam nya. Kenu ko cherita. Nyadi tawas ari ari siti endang baka ke ngelama tu Luke enggau Kelinah nganti Iching nya ke pansut ari bilik. Tang anti pansut nadai ga pansut anti pansut nadai endai. Nama gaga Iching tu enda kala ngelaun tu pansut deh. Selama tu udah pansut tu tak nadai pansut. Pia deh ko. Seduai nya bejako. Kenu ko cherita, meda baka nya seduai lalu ngangau. Nyadi maya seduai ke ngangau dia meh bangau. Anak Iching enggau Garai suba lalu nyaut. Eh, agi tinduk indai aku. Pia deh ko. Bangau bisi 10 taun umur Bangau nya kenu ko. Ndai nama nya ngelaun nya dani. Enda kala laun baka nya deh. Kangau ke indai deh asuh pansut. Ka ngemai berandau betunga ditu. Pia deh ko Luki enggau Kelinah. Sekali kenu ko cherita Bangau ngerak indai iya tang peda iya indai iya nyau udah chelap degusak iya. Nya mati indai iya nya tadi. Meda baka nya iya lalu ngerak aki enggau ini iya, aki enggau ini iya pan mati. Kenu ko nya iya lalu madah ngagai Luki enggau Kelinah. Nadai mati apai aki enggau ini aku indai aku mati nya udah chelap enggai gerak agi. Pia deh ko. Bangau tadi ninga madah ke nya mati dia meh sida iya lalu begau madah ke orang bukai. Kenu ko cherita madah ke orang nya sakit nya. Nyadi sida tu begau diri serumah dia maya sida iya ke begau orang datai ke iya magang amat mati sida sebilik-bilik mati. Aki enggau ini Bangau. Indai Bangau ke nama Iching mati magang-magang. Kenu ko nya nama meh penyakit sida tu pia deh ko tak mati sertai diri sebilik. Nama penyakit. Amat ga enda temu nama penyakit pem mati sertai ne pia ku kita. Ya. Kati ka temu deh nadai nemu utai ke ngasuh mati. Iran amat alit enda ati Luki enggau Kelinah. Nama utai ke munuh tu tak sampal sepintu bilik mati. Ka semina. Bangau ke agi mit nya aja ke agi idup. Pia deh ko sida nya nyadi bendar meh sida tu ngaum bangau ngambi ke badu tusah ati laban ke nyau nadai orang ngibun bangau tadi agi mit. Laban nama tu indai mati garai suba apai mati aki enggau ini apai mati. Nya nyau nadai orang ngibun. Nya kenu ko cherita. Bekeni meh pendiau iya nadai apai indai kediri. Nya deh ko runding sida dia. Bendar sida iya ngintu nya. Kenu ko nyadi orang bukai dia laban bangau ke agi ba bilik nya agi nembiak enda nemu ngintu utai ke ba dapur maya ke nyenggai sida sebilik nya mayuh enda mati katung keruai. Dia meh sida iya lalu bela besaup ngintu utai ke dapur kena orang makai maya ke besenggai ke sida nya ke mati. Kenu ko nyadi sida iya ngintu utai dapur nya meh sida tu bisi tepeda ke salai iya ke enda dipanduk ku aku tu. Iya ke enda dipanduk tadi tak bisi ba tempuyung sida dia. Nyadi sida iya kenu ko cherita lalu kira ka manduk utai nya. Nyadi maya nya betul naal ga nama kebuah mering tu tak ka tama ke bilik. Laban engka meda enti nadai lauk ke ngambi iya ngemai lauk nama ke bisi iya meh kena ngintu orang nya. Manah mering tu deh. Laban nya ukai kelinah ke mati enti kelinah ke enggai laban aku laban nya kelinah nya. Udah sarak enggau iya deh laban nya ke Iching engka agi iya bisi agi ati sinu sekali meh iya ngabas utai ke para kin. Peda iya tusuk salai iya ke bisi ba para sida Iching nya. Endang dikelala iya amat laban iya empu ke nusuk nya ka ngemai nya pulai langkau umai suba ka diberi ke babi nya. Iya ke empai da panduk endang utai ke ditusuk iya. Ui nya temu iya, iya nusuk ngena nya. Apu pia deh ko Mering kada enda tu ke munuh sida iya. Pia deh ko Mering badi enti te tu munuh sida iya. Pia deh ko Mering nyadi enggai tu enggai ke tu da panduk dempa kitai serumah tu. Ambih kitai. Pia deh ku ati Mering. Nyadi kenu ku cherita Mering tanda kayang-kayang Mering tadi lalu ngambi nya lalu puruk ke ke baruh rumah. Kenu ko nya tadi puruk ke ke baruh rumah. Kita ga nemu enti kelia babi uduk manuk ukai nya bisi dikurung. Endang sigi bebitau meh nya sebelah baruh rumah. Dempa babi meh nya. Kenu ko empa manuk meh nya. Utai salai nya tadi pantuk manuk pantuk empa babi. Baruh rumah din. Sekali meh sida iya meda babi sida serumah nya. Tak enda berasai nyu kejuk mati. Apu. Pia deh ko orang bukai ke meda, nama rengka peda kita babi nya. Nama tu sakit tauka kekejuk mati pia. Nyadi merening-mering. Apu. Amat antu pengaruh sida nya. Pia deh ko mering. Eh nasib amat meh aku enda makai nya. Enti nadai entigu nya madah ka aku. Udah maku tu laban pengaruh nya. Pia deh ko mering nya penasib amat aku tepeda nya enti ne pia ambih kami serumah tu. Pia deh ko ati mering. Ati mering gaga amat udah muai utai nya tadi. Nyadi luki enggau kelinah lalu enda nemu utai. Utai ke nyadi enda dua iku nya nemu. Kenu ko tang mering laban ke udah bisi mimpi udah nemu. De runding mering. Tu meh kebuah sida sebilik tu mati magang. Tinggal bangau aja. Pia deh ko Mering. Nyadi Mering engka nya aja berita Mering empai de empai nama tu Mering empai becherita utai ke nyadi ngagai sida iya laban diatu benung tusah sida serumah nyengai aki bangau ini bangau enggau indai bangau. Nyenggai nya. Semina bangau aja ke agi idup sida Iching nya sebilik. Ya. Nyadi peninga au cherita Mering ba tusun kelima deleka ke aku ditu. Nyadi tusun keenam dinga kitai baru uhh ni maya bisi hari uhh lemai legi ka tauka pegila aku datai baru nampung kita. Tusun ke bukai tauka cherita ke bukai nyadi sekali tu engka tu nyadi meri besai terima kasih ngagai bala kita ke meruan ba ruai aku dia arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.